Mon errance. Je suis japonais. Je suis né au Japon de parents japonais. J'ai grandi au Japon. J'ai été scolarisé dans le système éducatif japonais. Dans toute la généalogie de ma famille, aussi loin que l'on puisse remonter dans le temps, on ne voit aucune figure étrangère. Et aujourd'hui, je continue à vivre dans le pays qui a vu ma naissance, à respirer dans les mœurs qui ont taillé mon quotidien, à me mouvoir dans l'enchevêtrement des perceptions qui ont façonné et façonnent mes jours comme mes nuits. On ne choisit pas sa naissance, on ne choisit pas ses parents, on ne choisit pas sa généalogie, on ne choisit pas son pays. On ne choisit pas ses origines ethniques et raciales. On ne choisit ni son époque, ni son lieu et sa date de naissance, ni donc, a priori, sa langue. Mais parmi toutes ces données hors de notre maîtrise, qui nous sont définitivement imposées du dehors et qui nous fixent, nous arrêtent, nous enferment dans une détermination préalable, sans issue ou presque, seul l'espace de la langue semble nous offrir des ouvertures, des échappatoires, si infimes soient-elles. En fait, on peut choisir sa langue, si l'on veut, une langue, des langues, dans toute la gigantesque symphonie communicante des langues. On peut librement s'approprier une langue, des langues. Et une chose qui mérite d'être notée, c'est que la langue, ou plutôt les langues, sont des biens communs, des espaces publics, des lieux non délimités et non délimitables qu'on peut traverser, fréquenter, sans être redevable de quoi que ce soit, à qui que ce soit, sans être taxé d'être envahisseur. La langue n'est pas une propriété privée. C'est une terre généreuse, sans propriétaire, où se déroule une fabuleuse fête permanente, à entrée gratuite. La langue est la chose, et en disant cela, j'éprouve le besoin de dire tout de suite que ce n'est même pas une chose. La langue est donc quelque chose qui relève, osons le mot, du communisme absolu. C'est-à-dire quelque chose qui est, par-delà la situation babélique du monde, le plus universellement partagé et partageable, plus que le ciel qu'on regarde, plus que l'air qu'on respire. Qu'il est réjouissant et consolant de savoir qu'on n'est pas fatalement et pour toujours enfermé dans une seule langue, qu'on n'est pas inévitablement prisonnier de sa culture propre,